Engines roaring, wheels in the dirt. Team XL, yeah, we came to work. Stealing fire, smoke in the sky. We don't stop, we pull, we fly. We pull like thunder, loud and proud. Tearing up the track, shaking the crowd. Horsepower high, no turning back. Team XL, leading the pack. Fueled up, geared to go. Built for the grind, built for the show. Grip the wheel, hear that sound. That's the beast, shaking the ground. Metal monsters, full of might, day or night. We light up the fight. In the mud, we make our name. XL strong, we run this game. We pull like thunder, loud and proud. Tearing up the track, shaking the crowd. Horsepower high, no turning back. Team XL, leading the pack. Mud on the tire, fire in the soul. Pushing to the edge, that's our goal. Win or lose, we leave it all. Burning rubber, standing tall. Every pull, we raise the bar. Engine screaming like a shooting star. Ja, auch da gehen ja auch ganz viele Minis zu. Sagte mir der Mike Gradmann noch gerade, der Hateful 8 hatte vorher auch 2 Gänge, die haben auch zurückgebaut, um 5 Kilo einzusparen. Ehrlich? Ja. 5 Kilo einzusparen, haben die das nochmal neu gemacht, dass sie nur noch einen Gang fahren. Ja, okay. Ja, ich meine, optisch ist das Ding schick. Und ich hätte mich auch gefreut, wenn der nach Deutschland gekommen wäre. Aber wenn Matthias den weiterfährt und er ist ja fast immer in Deutschland damit unterwegs, kann ich damit auch sehr gut leben. Ja, und das Team XL war ja auch lange Zeit mit dem Two-Wheel-Drive unterwegs. Da hätten wir heute aufpassen müssen, wenn wir gesagt hätten, stärkster Käfer. Mittlerweile können wir es, denn das war auch ein Käfer-Chassis. Ja. Das Team XL aber mittlerweile in der Light-Modified-Klasse unterwegs. Und ja, auch da könnt ihr sehen, die Fahrerposition relativ tief und weit nach vorne. Haben ja ganz viele Light-Modified, so auch er. Und ja, das Team aus Schweden, jetzt hier der nächste, der es, glaube ich, schaffen kann, über die 100 Meter zu gehen, ohne ins Finale zu kommen. XL. Oh. Also da ist Minimum ein Motor ausgegangen. Ja. Der Berti-Fluch hat wieder zugeschlagen. Jetzt können wir nur hoffen, dass der Motor... Sonst weg wieder, dann sehen wir uns. Ja, habe ich ja richtig getippt, also bis dahin, genau. Und man wurde auch schon gefragt, wann der Schluckspeck wieder fährt. Da ist Vierten geplant, das ist und beim Matthias, da war es ja auch, oder viele Teams sind ja am Anfang auch so gefahren mit den Motoren aneinander und voreinander, aber mittlerweile auch ganz viele, das Bobcat-Team hat ja damit angefangen, Light Modified, die Motoren nebeneinander. Ja, genau. Auch so kriegst du noch ein bisschen mehr Gewicht natürlich auf die Vorderachse und ja, beim Double Screaming, beim Bandit ist es mittlerweile auch. Hi guys, so we're back from Edewecht and we had some problems with the blower. As you can see up here, it's don't think you can catch it on the camera.
This one you can. It's a crack in the blower. And when we look on the cylinder, you have a lot of debris and yeah. So we have to have a new blower on it. So let's take it down. Down the dirt road where the wildflowers bloom, we walk hand in hand under the orange moon. She can't see the sunset, but she feels its glow. In her world of darkness, love's all she knows. She was born without sight, but oh what a heart. We feel every beat, every tear, every part. Blind love in our eyes, could never miss. No vision requirements for love like this. Blind love, it don't need light. Sees clear through the darkest night. With faith in each touch and trust in each word, blind love flies free like an unfettered bird. Kind of black in the cylinders, but yeah, we have to clean them out. Take the pistons out and control everything. Same on this side. So let's start cleaning. Never last, but they don't know. So now I've cleaned the heads. I cleaned the pistons and took off the rings. There was a lot of debris behind the rings, aluminium that was stuck, so I took off the rings and make everything clean again. Sees clear through the darkest night. With faith in each touch and trust in each word, blind love flies free like an unfettered bird. She runs her fingers down my weathered face.